E ta importante pa loke den loke ta skol di teatro no ta solamente e hóben ta siña e aktuashon, sino e ta siña e téknikanan di di aktuashon ku bo tin no solamente pa kurpa, pa intonashon di bos, pa loke ta e e presentashon riba e uso di e senario, pero tambe téknika di lus, di loke bo tin uso di espasio. Mi no sa si mi a lubidá algu mas, Dylon, sigur sigur bo persona por vul in. Mi ta kere ta un hopi bon pregunta, loke ta distinguí nos eigenlijk di otro instancia, nos tin mas instancianan eifonan ku ta duna por ehempel les di aktuashon, pero anos ta bai focus riba teater den e e e palabra den den nan ta bisa holandés den e breedste zin van het woord, dus den tur su facetanan i tur su aspectonan. Dus manera mi colega a bisa caba, bo tin por ehempel e uso di luz, bo tin uso di bo curpa, pero bo tin tambe kostuum, schmink, bo tin diferente formanan di teater, dus bo bo por actua hopi realistico, bo por actua absurdo, bo tin comedia, bo tin tragedia. Dus e e e teatro ta asina grandi y esey tambe paki esey ta pakiko e no ta un un skol di actuacion, e no ta un skol di siña bo con pa actua, e ta un skol di teatro. Dus bo ta bay siña tur e aspectonan eigenlijk di di e disciplina di teater y por ta tambe importante pa menciona nos ta yam'el un skol, no ta asina cu bo ta bay un diploma of algo asina of cu nos ta bay haci toets ni nada asina, pero ta mescos nos ta conoce den boca di pueblo e skol di baile, tin skol di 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 musica, pero nunca no tabata tin un skol di teatro, anto por esaki eigenlijk ta e e e prome stap den esey cu por fin esey ta posibel. Ta bon pa menciona cu teatro ta e unico disciplina caminda tur otro disciplina di arte por ta presente riba escenario, por haya bida y por trece temanan interesante, sea drama, monologo, teatro di concientisacion, manera John a bisa tambe, teatronan pafó, teatronan cu ta trece concientisacion pa Aruba. Pero E otro kos mas importante pa menshoná ku teatro ta e disiplina ku ta yuda e espíritu di e mucha, ta yuda e espíritu di e hende. Bo ta usa mas bo selebro di banda drechi kaminda ku e parti artístiko ta krese, bo ta kita miedo, bo ta ripará kosnan ku bo por hasi, bo por asta bai duna mihó spreekbeurt, bo por enfrentá públiko, bo por tambe Sa ku bo tin e talento di aktua. Un dado momento manera ku Jonah bisa ku bo por sa tambe sinti ku bo tin e don pa e parti tékniko, ku bo ta bai traha e ora ei ku loke ta e sonido òf lus. Ke men tur kaminda por bai ku esaki. Ta un kos ku nos tin ku felisitá e skol di teatro aki Aruba Tribi.